West Karbing Long Congress tumpen mass joining program ki paduji pupen raraphan ki than thap ki pamang hupen pinang anamunit aphan ki ponpen mass resignation program kapin chong rong aputha Chinthong Mondol Congress committee tumpen rong jangphong Congress Mondol committee office sai hemalong pherangke amei kepha pong Lason si alang li tuma hin pen nang ki thandu na tengke ex MSc Rupsing Bongrum alang li Chinthong along Congress party aphan kaching hon aral aphan paluponsi kalikalang arpu thapon pen mass resignation along pachikrong dun pen ki than tapke nilitum Chinthong Congress Mondol committee tum mentuneta kroi thekthi lapen kroyun e athe alang li aphia pherangke lang li pen ke jong thap ke jong phura longke rartum kroidun thekthi alang litum Congress pen chi olo pule dak Chinthong along Congress klem bangphu kavidya ji kali alang litum damlo milo ansu sesi Chinthong constituency along ke wang GMLA election hutke ongdongarat Congress along chitu pen pahai pon vek popusi alang litum pen than pachini dun ningkan korat trok MLA farma samiltum ingtang tring pen niltum che pahai pon dak Chinthong long stame nasi niltum ning bibe ning niltum e chat ning ko heve alang litum dam juilo pudam paro te mithu piglo niltum ke athenil tum mangela hey kang thak pe so pe sata velo pini pen ke kat do ko vele tum ning si pet pen iltum ke claim ke dam ning arong che thek ponong lo la pen iltum ke anso se kiwang gia por tame committee teng tang pon po PCC along tin tame niltum chen thonglong PCC in corner cap do hala in corner cap samiltum in tang kring pen kam claim pon populo la sinililam thep anse in ton koplo Chinthong pen himari rong phar Karbing Long life